Bishi unfortunate incident ekta hoise, kote Sovima village te ekta husband pra tai nijor laga maiki ke dao pra attack kurise. Taijun laga ghor osor te thakia neighbors khan pra koa hisab te hoile, etu incident tu Sunday morning 4 baji nishina te hua laga ase. Awaz suni thakia pra ghor osor te thakia maiki ekta jai kena sa tu tai laga wife bishi bia condition te paise aro tai laga mota tu polai jaise koise. Alleged culprit ke etia bi bisari ase koi kena Commissioner of Police Rodiho Tetso pra janai dise. Abi etu laga details reporter K Christian Giho logote janibo. Mohan etiya yate 5th Mile Sovima village te ahina ase. Aru Sunday 4 AM te bishi unfortunate incident ekta happen hoise. Aru tate ki la incident happen hoise koile toh neighbors khan moi la piche te khara kuri ase. Tahan para claim kura la hisab te hoile yate couple duita la bitor te bishi biya para jhagra ulai jaina tai la husband toh dao para tai la wife ke attack kurishe aru tai la wife toh Sunday morning 4 AM te injured hua toh etiya tak bi hospital te ase. Hoile neighbors khan para koa la hisab te hoile tai etiya toh out of danger ase. Hoile bi tai la injuries toh bishi fatal ase ena koina ase. Toh mohan yate apni khan ke ghor khan bi dekhabo, tahan la incident toh kina happen hoise. Cameraman ke camera pan kuribi kobo. Yate ena tahan damage khan aru khun khan bi dikhi ase. Kina tahan la bitor te ena jhagra ulai na etu incident toh happen hoise. Aru etiya tak toh tai la husband ke bi napai na ase. Aru neighbors khan toh koa la hisab te hoile toh tahan claim kura la hisab te hoile toh tahan la etu tai la husband ra tahan ke bi threaten kurishe koa ase. Aru kun etu case toh forward loi jabo, aru kun tai ke modot kuribo, tai la wife ke modot kuribo, tahan ke bi nacharibo. Tahan etu nimite mohan neighbors khan ke kotha kuribo aru details khan bi janibo. To apni la naam ki ase, uncle? Muhammad Baharuddin. Acha, aru apni la naam? Muhammad Khairul. Acha. To etu incident tu thik kina happen hoise aru etu mota maiki tu ki la sal bitor nishina te thakibo? Maiki 37 ba 35 bitor te hobo. Mota tu 40, 45 eniyate thakibo. Acha. To apni khan to etu case to apni khan nijor bi Hornbill TV ke bi approach kurishe apni khan he. Aru public khan ke bi janibo dibo koi kena. To apni khan to etu approach to kile Hornbill TV ke anishe aru public khan ke kile etu janibo dibo mon ja ase? Etu moi janibole dia mon to tai moikhan tinjon ke target kuri ase. Moikhan sob jane kiba kibi hoise koile tai opor te moikhan ke tai nacharibo. Ki ki hoile bi moikhan ke tai biya kuribo, ena koa ase. Acha, to utu morning 4 baji te thik ki hoise? Apni khan jania tak to apni khan ki hunishe, ki dikhishe? Etu bhai para thik koi dibo pare. Ase na? Enka no, ghum para uthise, uthi kena aru to yate dekhise manu to eneka chikla bakla kuri ase. Tai ke eneka kati kena mota to jai jaise. To ami khan gari sari etu malik para loi kena, malik laga daki kena, uthai kena, malik laga gari te loi kena civil ponchaise. Imane jane. Acha, apni tai injured hua laga eku dikhia nai? To awaz khan hunish na nai? Huna nai. Ami khan to upor te ase, tate awaz na jabo to yate laga to. Acha. To hoile bi thik apni khan kina janishe to tai la mota ra he etu tai la wife ke, tai la maiki ye kurishe koina? Morning te to maiki manu ekta etu fujur time te uthise, uthi kena to chikla bakla huni kena maiki manu to ahi kena dekhise eneka kuri ase. Tai to koi ase moi ke morai dise, morai dise, ahi kena bachabi, bachabi. To maiki manu ekta huni kena ahise. Pisote to ami khan ke daki kena uthaise, eneka eneka Shankar amate etu eneka kati kena rakhi kena Shankar baba to jai jaise. To ami khan ahi kena sob manu mili kena gari te uthai kena civil te loi kena jaise. Mota la naam ki ase koa? Ganesh Thapa. Ganesh Thapa. Acha, to mohan itu la, relating to this incident, mohan Commissioner of Police Rotihu Tetseo ke bi kotha koishe, aru tahan trace kuribole try kuri ase, aru tai la phone to switch on hobo, aru switch off hoi ja la bi tahan itu bi huni pa ase, inia bi koi ase, hoile bi tahan bi hopeful ase, itu culprit to dhuribo koi kena. Aru Moi dhuriboi lage. Dhuriboi lage itu. Ki ki hoile bi dhuri kena pura saja dibo lage, moi itu lage. Kile moi ke tai bishi attend kuri ase, moi ke target tai, aru moi la buini aru maiki ke target. Itu ra moi itu lage. To apni itu Apni khan hospital te jai ne tai la maiki ke sa ase wala? Hoi, sai ase. Aji bi collection kurise, etia bi poisa moi hat te ase. Etu collection to tai karne kun ra kuri di ase? Ami kuri dise, ami sathi ekta kurise. Etu ase. Apni khan nijor donate kuri ase? Hoi. Acha, etu bishi bhal kotha ase. Aru hospital tai jun bacha ekta ase na, aru etu bacha bi hospital te tai la ama lo de ase. To family khan to kina, tai la maiki la family khan to? Tai la maiki family khan bi tate ahi kena ase. To etia takhan olop komjor hua para ami khan help kuri dia la ase. Apni khan aru ina bhal kam kuri dia bi bishi khushi ase aru bisas ase, etu culprit ke bi thik time te dhuri na, etu alleged culprit ke bi thik time te dhuri na aru victim ke bi justice dilabo koi kene bisas ase. Etia karne iman he ase aru koi dia nishina etu culprit ke trace kurile try kuri ase, culprit ke dhuribole try kuri ase. Etu karne aru dhurile na, eku updates paile aru viewers khan ke etu la jankari hoile bi di thakibo. Moi reporter K Christian Yukio with camera person Aaron for Hornbill TV.